Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Acá gorí de onora beggún bála asó. Añí aziya onorar muúntu kissú hotá loiyaré házir óiyi. Aziyar hotágun hoiyúm de sirif zedún niki RSO lidar ókkol óti mastar Ayub foijjonto. Ar bidiyo yián zat mar zafán onora share goríba. Añí RSO re attack goittó aiccí de no, hókkan dahá dibolla aiccí de. 2024, 12 masor 25 tarikká gotá haliya ziyán niki Bangladecór zobinor uore zedún parti asé, iín beggún ettefak óiye de maa bóinor bodola loibolla. Iín mastar Ayubor zubanor hotá hoiddé. Tóile añára ziín ógiyoi goi, híin ógiyoi, muúntu zaiyaré ar no fán. Añára gollot bicí gorí félaiyi, mane gollot ar no goijjóm. Añárattú Arkanor zobin lagedde, hók lagedde, en hoi bicí cúndor hotá hoiyé. Yiánor mazé salilla koum beggún de asé mazé kúci zahir goijjé. Fúañti fúañti tóile héçe uggúa zibá niki Maulana sáb, ARSA-r fokkóttu tíyaiyaré, ARSA-r murubbi giyé dé dóro na mastar Ayubor dóil. Tóile híbaye kessú waz dua goijjé dé héçe bútore ARSA zindabad, ARSA zindabad. Hén hoiyaré koumoré kessú dhak diyé dé, yiánor mazé zedún RSO-r beggúnoré hoóidde no, hodún sur dhahañt din niki Bangladecór mazé taráttu zená adde sur gorí, dhahañti gorí, manúic ókkol mari kuac óiye dé, héndilla hodún fuainde sórasóri aiyaré gurúfor mazé elan gorédde, ki buli hoilé, híin hoóde atikká galottú hoói félaiyé dé, fólana dé, dosóna dé, ARSA-re hoóde de asé mazé ARSA-ye bosór thiya hoóde kún goijjé dé, zana goijjé dé, ón goijjé dé, híinolla añára abas tulí zaiyum, híinolla añára maincóre dhak di zaiyum, hén kún hoiyaré rekót hodún lamar. Tóile iín mastar Ayub sábor ordar né? Fusáile saide. Dui lombor mazé gotá haliya zibá añárar Maulana sáb elan goijjé, ARSA zindabad, ARSA zindabad hoi. Manúic híbaré sórasóri ARSA zindabad kalla hoiyés buli hoi. Ratiya híbar góror mazé manúic de feçai, git diyaiyaré manúic híbaré faáre faáre tuon. Hoódde ibá ki mastar Ayubor ordar noóile sesín ói kiyólla faijjé? Tóile boóut báiyainde no social media mazé bicí fúnno dé óibo, no fúnno dé hítara, ite hotá banaiyaré hoódde en hoibó. Tóile añí abas ekká cóñço óit fare, añí ekká rekót fúnai, baade añáttu kessú hotá hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Sairuni Saror gurúfor membaran, ar murubbi hozorot ól, ulamaye keram ól, danicwar báiyain ól. Aram asó né? Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala añáre aram raikké, hás gorí yián to ekkán bicí emergency hotá loiyaré añí házir óiyi. Zibá añárar Moloi Rahmatullah sáb, Hafez, toi báiye hás gorí zibá hók jamaat asé, ARSA, ibár namor uore kessú speed donor dara ibáre zibá ei RSO-r mocahárin asé, ibár ite kessú fuain loiyaré báiyoré górot mazé tuaite gil, dóribolla gil. Toi lot no fa, báiyolla beggúne dua goríba, hás gorí zalem ókkol ine ótode zalemiyanati goittó sar, incállah no faribó, Allah zodi razi táke. Acá gorí de onora fúni faijjó, mocahárin no hoóde híte gotá haliya kessú ARSA-r hotá boyan gorí baade manúic, moulovi sáb íbaré tuaite giyé. Toi iín mastar Ayubor ordar noóile iín ki? Te hás gorí mastar Ayuboré hoiddé. Ei dúggun manúic, ei dúggun manúic gotá haliya ze hátor dawot dito giyé dé, ettefak óito giyé dé, ekkán mojlisor mazé nicákur gile foijjonto tufi matát di zemun nicákur diyan maincé no háfan, mui uggúa tufi matát diyaré zom, hén hoiyaré maincé zindigi nuan no foré dé, híte uddán, zindigi nuan no foré dé, híte uddán tufi matát diyaré za. Tuñí mastar Ayub kualai, uggúa ze hátor dawot dito giyé dé manúic, tuáñr matár mazé ki Michael Jackson, Michael Jackson duniyar mazé zibá niki dhíkalar nasoiya asé, Michael Jacksonor tufi. Dui lombor mazé hala kut. 2 minitolla uggúa tikka no ófo tuñí. 2 minitolla uggúa tikka no ófo. Tuñí ze hátor dawot dito giyó dé naki héçe nasito giyó dé? Añí tuáñttú foila lombor sual gorí dé. Ze hát hoó dé hín adiya fúnda gorí no fare. Tuñí adiya fúnda hoóidde no saiyó. Muti faní no dóre dé híte gorí no fare. Ar tuñí ze harbargán gorí ar giyó, hín muti faní no dóre dé híte adde, adiya fúnda maincé goré dé. Duniyar mazé zibá dhíkalar nasoiya asé, ibá óilde Michael Jackson, Michael Jackson zibá hoó híba. Híte honó ekkán fengconor mazé nasito gilé hala kuthar de, hala thufi finí. Tóile tuñí ze hátor dawot dito giyó dé náki nasibólla giyé dé. Tóile yala tuáñr fuaindór hárkot goródde híin loi, tuáñr hala thufi finá loi, hala tekka finá loi, barabor óiye né náki nóoiyo, tuñí dawot dito giyó dé no, tuñí héçe nasito adde, maincóre dherama, dherama daháito giyó dé híyan, fura koume zani faijjé. Hétolla joltittú jolti hotá bicí no fúinte, hotá maincé ethek no goitté, joltittú jolti tuáñr maincé zegín niki sis gorér, iín beggúnoré bon goittó hoó. Zodi, há, gota haliya molesá zibáye hotá hoiyé, híbar uore zodi ki honó ekkán enzam aiyé, híba zodi ki íbar janor uore hótara óiye dé óile, mogor RSO ezzon foijjonto basi no faribá saiyó. RSO-r hín ehón añára hókkor jamator zedún sopóthar asé, itaráre hoóidde honíkka ethek no goríba. Zodi ki añárar hókkor báiyaindór, hókkor moloi ókkolor nam, zodi ki janor uore hótara óiye dé óile, tuáñráre age zendila iya híyat tuáñra dhabol goríyaré naforot gorá zaibó. Yián tuáñráre huciyari hísabe tuáñráre zana dibolla aiccí dé sosiyal midiyar maiddome. Hétolla, Mistar Ayub sáb, tuáñra sáf hoóidde yían foijjonto sáf, Mastar Ayub sáf hoóidde yían foijjonto tuñí mani loiyó. Kintu tuñí ziyán hárkot goróbor tuáñr fuaindór áta, yían tuñí gom no goróbor. Zodi ki ettefak sailé sisiínoré bon goró. Goto haliya ratiya ziyán hárkot goitté, moloi sáf íbaré tuaité giyé, yían tuáñr oçá.